Rwase kaunti ya Nyamira asa abantu bagenderete kuburiwa kwene kyabunangwa kabare chiroboti ase chinsemo chwenete chingakie bikorwa bye chingincho ibi bitari bya butambe byabeire bikwenekiwa aya nigo hanyareko baga korekana maigaya umubere oyomo bw'umuntu bwose bw'umusayi bw'umuntu oyomo kaya igatua gotoka ase oroche oromo asensemo ya makoroto engana bono omugambi gwenseme yo Paulo Mbaye yanyareko baga kugikere nabo yokoboria abamenyi bensemo eyibanyareko bagweso kechinga kibono ibikoro bine bigenda tokoba bikorekana chinga kiecho nigo aruro koboria gochiase onde bwensi ori omwanchobo aborete abega weso kiana waka oroboti asegeta seni kyagisma asekeria bachakire obotukere kumanya omubiro yo asa bamenyi bate babuna nigo otamanya kaneti omurike tkorwase kaunti ya Nyamira Paul Kapokara na manke nigo yabo muichano omondoko amonama isugusu imiye chinseme chiga chamachuliri ati magega yabamenye kora chinseme chiga kuboka na konyoro umubere bw'umusacha yo mubwe myaka yegatwa gogendreta gochengene na roche ase wikabono batamanyiri go siniga itetwa karetwa sayo go siniga sombe twa muna mache sasa marita James gititu ondo muturuti obugatauri si bana gerwe report ngomuntu nare roche arabu nanje nagera mutureti mwenzangu namutebigera ngorocha abu ororenga ngikero na tirimboka nabangano bo narangirie chirani naye teito tirimboka ngotororo umuntu uyu twaicha twaikarocha maene twaene kitwanyoro umuntu nare roche iye kworo kyanga omubiro oyo igorwetare aito kare tuna mancho ka chagotigerwa gaiga oso gaitwo kare tu kabeku gaiga biro yurengege sobono chinga kyurusi wa asoro chorwo nigo otamanyikana nche no mamenyi onyamakoroto sub location onde nkaga twachire iga tokonyora umuntu kare roche muntu ina bari gesogono bana goikera iga bana nturamumanya muntu ini gari musawo mukaiga bwe myaka ya igatwa ntomo manyeti kurenganamo n'umugambi kurwasoro gongori gasirita Paulo Mbaye we location ye ya Nyamakoroto ni gagendere ko bagagosemya abananchi kwane kibunangwa kabale oroboti nenjire yemo yo kwene kibuna ekirama bebuna ya igabeire nko nyarare ko bagagosega sigerwa asobwango nabonta tekwera libageri ko saba abantu baitonga ngakiende muranyoro muntu ari roche mutamanyeti ose muroche muntu ndo roche so ndore bwa korire koregetari ekiya bwa ngentira korire ki abananchi takwa bakobeke report bana muna rero iga mwatiga mubeke report amanje gare goichora airo mubiro yo totoka lakini na mwabeke report muroche twachira iga eserikali abasigari bachire twabwatiranie twarasi mubiro roche oirure enkendu ase enkendu alia abanyene ngumanya bare egera bandi banyurushyora batikonywenye asenjerere ndonge omweli oye niga abantu balia omwanchobo abolire kurwa senka basemerigwe kwene kibunangwa kabale orobote asegetukiri kyabanyanyembo kyagesima ose asichabisi kinene cy'obutukime yo mucyokeroka mwaro mubiro ori bunokorekana mosacho monyero mu mwamu mwara bunakorekana myaka ya gatu taraitani myaka taraika myaka 50 karoko muriberere motebye moteyo moiri ose ori okokoboria aitanga keresim osagende getugia polisi gesima osagende kerokaria tisi ya office egera bamwomwera kyo nga yumubiro gachire bonyanyimbo kurwasigeta senikiri kyagesima ningo baikira na saja igana kurusya umubiro nyagosira nakuyira ase enkendu eginko ripotri geta senikya obwanjete kya Ndize TV kurugeiga asoro choroiga rwa kera bwonyambo aiga asitinseme chiga chamachuriri ati ekinyereke iga kyaboge taurio wadi iga yagesima kaunti ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp okara Mbia mwana maliki oito Paul